It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Halo guys, kembali lagi bersama gua Alkar Audio. Jadi di video kali ini gua akan mereview IM KZ Castor yang versi Harman, bukan yang bass boost ya. Sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe ya, agar channel ini maju dan berkembang. Oke, langsung saja kita bahas. IM KZ ini dijual seharga 195.000. Wow, cukup murah ya. Dengan harga yang cukup terjangkau, kalian bisa mendapatkan teknikal suara yang baik dan sweet tuning untuk mengubah karakter suara sesuai selera kita masing-masing. Jadi kalau kalian berminat, linknya sudah gua taruh di deskripsi. Seperti biasa, langsung saja kita bahas dari desain dan build quality-nya. Untuk sisi desainnya, KZ Castor ini memiliki desain yang cukup elegan. Dan untuk housingnya mirip-mirip dengan KZ DFI ataupun Krilla. Cuma beda coraknya saja. Warna yang gue pegang ini adalah warna silver. Lanjut untuk build quality-nya, menurut gue cukup solid karena memakai bahan kombinasi dari resin dan metal pada bagian faceplate-nya dengan finishing yang sangat rapi. Kemudian kalau kita ngomongin dari sisi ear tips-nya, KZ ini menggunakan ear tips yang terbaru yang berbahan foam. Tapi kalau kalian gak cocok dengan ear tips-nya, kalian bisa ganti dengan cadangan ear tips-nya yang dapat 3 pasang dengan model Starline. Terus untuk feel comfort-nya, gua rasa ini cukup baik. Selanjutnya untuk kualitas kabelnya, menurut gua kabelnya standar saja. Kebanyakan IM di range 200.000 ke bawah memakai kabel silver plate. Terus dia juga menggunakan 2 pin tipe C dan terdapat mic-nya juga. Kemudian untuk fittingnya sendiri, menurut gua cukup enak. Ketika pemakaian gua sekitar 1 jam sampai 2 jam untuk dengerin musik dan main game, menurut gua ini IM cukup nyaman di telinga gua. Oke, sekarang lanjut ke spesifikasinya. Yang pertama ada sensitivity 105 plus 3 dB. Terus yang kedua frekuensi respon 20 Hz sampai 40.000 Hz. Lanjut yang ketiga plug tipe 3,5 mm. Lalu yang keempat tipe driver yaitu dual dynamic driver berukuran 10 mm plus 8 mm. Dan yang terakhir tipe pin 0,75 mm atau tipe C. Oke, itu adalah spesifikasinya. Sekarang kita lanjut untuk mendengarkan sound sample dan tes mic-nya. Sebelum dengerin sound sample-nya, kalian harus menggunakan earphone kalian agar bisa mendengarkan kualitas audio yang nyata. Yuk langsung saja check it out. Cek 123, cek 321. Oke, sekarang gua lagi ngetes mengenai kualitas dari built-in mikrofon KZ Castor. Cek 123, cek 321. Gimana menurut kalian? Apakah bagus kualitas mic dari KZ Castor? Menurut gua cukup bagus, masih enak dipakai teleponan jangka panjang. Oke, kurang lebihnya seperti itu mikrofon dari KZ Castor. Oke, itu adalah sound sample dari IM KZ Castor. Gimana menurut kalian? Langsung saja tulis di kolom komentar. Seperti biasa, mengenai kualitas suara itu subjektif ya, karena pastinya setiap orang itu mempunyai pendapat dan selera yang berbeda-beda. Oke, langsung saja kita bahas.
Untuk kualitas suara di harga 190 ribuan menurut gua cakep banget. Sound signaturnya lebih ke arah balance. Tapi kalau kalian setting sweet tuningnya, sound signaturnya jadi berubah-berubah menjadi V-shape, neutral to break, dan lain-lain. Kalau ngomongin low-nya menurut gua bassnya sedang-sedang saja. Beatnya berasa tapi tidak yang terlalu dalam. Terus juga cukup gesit dan punchy. Menurut gua dia lebih fokus di upper bassnya. Jadi kalau kalian suka dengerin genre pop, rock, atau metallic, IM ini cocok banget. Lanjut di sisi mid atau vokalnya. Menurut gua vokalnya ini agak mundur sedikit. Kualitas vokal yang dihasilkan cukup baik dan jelas. Suaranya juga memiliki timbre yang natural. Untuk detailnya juga bagus. Terus juga dia lebih mengunggulkan suara perempuan dibanding suara laki-laki. Menurut gua masih aman dan tidak terdengar sibilance. Separasi instrumen musiknya cukup rapi. Dari low, mid, dan high semuanya main di posisinya masing-masing. Terus untuk sound stack-nya cukup megah dan imagingnya cukup baik dan akurat. Kalau ngomongin teknikal ini IM cukup baik di kelasnya. Dan yang terakhir di high atau treble-nya. Treble-nya ini menurut gua cukup extend dan lumayan sparkle. Kalau kalian dengerin suara seperti petikan gitar, suara simbal, ini IM jos banget dan minim suara tajam. Terus untuk dengerin musik jangka panjang pun ini IM cocok banget. Bisa gue bilang treble-nya lebih ke arah smooth. Kesimpulannya menurut gua di harga 190 ribuan ini IM terbaik di kelasnya karena bisa mendapatkan tonal yang cukup baik. Ditambah ada sweet tuning yang bisa mengubah suara. Menurut gua ini IM recommended banget. Oke, mungkin sampai di sini saja videonya. Nantikan video gua selanjutnya. Thanks for watching. Bye.